dirambah etita bata pahambur beli la acara pamaring eti la channel YouTube YKB lahil humba. Pandai ditambaca ya na pulung na miri malakata hamayang. Domiri maningko la awang majangga la lodun nahung buang menyaparung ya na pulu manang kapepi arikama. Amin. Ang buhang ko latam ni miriho karito na pulung la lodun nahu weling la buku renungan wasiat rukuna i Allah nama kahirita weling la pamalangu kawudu tail kambulima dalar hakambulu hau lupalan dalar dokambulu walu dangunan dalar napakana dinda weling lan dalar dokambulu tailu bawana manyamalu papulu anggunga la palakarangu o alanggu o miringgu ndula arukika ang buhang latam ni miriho karito la berita la HP di la media sosial wana nakalininya na berita rukuna huri tau nama palu hada panda da panda nuna det akaparua heni ngumbu panda nama kalipar dang nama meti batau perhayata takana dinya dang tapat ang jalan da dang tanamu hadap ada na pembada pepedikan ni alam jaka takana dinya nyutambu ta kalinde tamaka lalu rinda ang buhang bertam ni miriyo karitu na malayana na padanya bui Daud nyuna muhunya tau nama lihinya i Daud da yoluya prainai Saul ang buah na salom na anana yana dirapahanduka yana itina i Daud iran mamu na janyuda tapi maakat ya napa balas naja i Daud iram malaya mailaya kana dunda na bisa apa balas hanya da maakat yadu ya kahina warang dai Allah i Daud na monung dai Allah nama kahiri ya nama pelaku ya nama padeni i Daud na parhaya i Allah Allah nama luri di Allah nama poki dang makawanga i Allah nama rihinya nama ngana na tau pintana nama pelaku ya nama padeni malawa katakikunya ngara ya nama pelaku na i Daud ladalu hangga nama padening nama padening dang nama hidunya na etinda hita bayila kata hamayang le Allah i Allah dana bita anjat mata lahangkana nama yila na yuta dang nakahiri mata nyuta lalu rinda amin malakat hamayang miri kapepi manu arekama lalu rima dalu hanggamanya na tau na ngamuhunggama amin takalayo na pulong na miri ang pumaruang badunya pa like subscribe dan pabirinya la angda jakata palaku yan hamat lo kabatapiti bengiranda la dalu boban danya na pulong ni miri ang YKB mata miri na makapipita